Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarar pansmi aprang sinil hinpen kardon apa jureglo kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan pon jirebang nilit harjit kramsa. Non birta thepi lang ponik sinang. Is Karbi Anglong Labor Union Central Committee sai hem kimi kang pupon. Hem make chopen ki sunge phodera hem tumna tuma phant MC het chingrong parpen humridam si kerap ke pajirdam. Chinthong asar lapen phanki klembang phuatum phan men phangcho arong asar dhile phangcho pen kerap ke pajir. Nili Press Club lapen Karbi Long Women Justice Forum Bogajan District Committee atum chalangsi koilamati irui pen ani si ke choi thilong pang thira sai ke klempon. Non puthot birtang ton pen lang ponik sinang. Chongda det aratum ke klem ke dam along kisung ke boylong ka chira pachito dun thekji lapen ki ka chongda det atum mustami me thanga ja kong ka chi chini pen ja kong charjak thekji phan akanang sot pu matha ponsi kedam tang surhini ingkora ke thomaning kan pre ni phai ke pani is Karbi Anglong Labor Union mustami mhangna pa thek ponlo lapen isi hampranga song jongsim mhangna pa thek lu putangti me thanga sai hem ke do bang akanang sot pu matha ponsi phai kuni ni phai trok ani dipu rong banjur Longkiri ingti arong long is Karbi Anglong Labor Union Central Committee sai hem kimi kang pupon. Tu sai hem kimi along sami keto katha ke messenger phan si akli pon si hirjumi chu hangpon. Karbi Anglong aratum is Karbi Anglong Labor Union 1 atum pen kupini ka chingki thanji phan dul putangti. Rong monjir Longkiri ingti arong long is Karbi Anglong Central Committee sai heman humdidam lote chingki than pon longpo pusi is Karbi Anglong Labor Union amaipu manda from sapen ningje pon. La Labor Union committee pen pini isi apor keme ason sini tum chetheglong lo lasi nili tum bang is Karbi Anglong Labor Union Central Committee pen nili tum isi ili tum sitame arnam dok wajok arnam phansi pini nili tum kachiki pon pandolo lasi nili tum la kebangji eprang phansi tame ili tum dak is Karbi Anglong adang along ili tum mesen pen ke klem ke dampon laso ke meji phansin tum arnam mahir jume sitame chohang pon lo lasi ili tum abang abang putin tum sitame labor union abang ili tum akamat ha bang donangji pusine tum kaching hon Karbi Anglong ara da phansi tame pini nili tum labor union pen chuning ripon lo lasi ili tum ke klem ke dam ke mesen je phansi pini arnam mahir jume hanglo lapen nili tum labor union is Karbi Anglong abang ke nili tum ladak defu along si la rongmon je long si nili tum padolo lasi nili tum kaching hon akorti lapen angjer tum sitame ladak rongmon je lo ke bangji eprang abang ke ladak si nang humri loplo te nang tum chini ponpo lasi labang so phansi ni tum labor union committee pen sitame kaching hon is Karbi Anglong ara datum phan pachini ponlo. Is Karbi Anglong Labor Union Central Committee atum aprang mangki panbari along si sai hem kimi sami ingpupon lo bon sami non aphi bangki rong monjer anwan thudad lo lapen dak rong monjer Longkiri ingti arong along sai hem kimi kang pupon thegapot ning sampik lo lapen komane atum jong si labor kenang ji kenang sot dol putangti labang so labor sai hem alan nang huriram lote labor atum phatsame longpon pupusi Longkiri ingti arong chinthong asar longsing timbung pen ningje pon jir chinthong asar lo lase alang litum apranga Central Committee panbari CB non ke ladak rong monje nang chibi lo ning samjin lo mo ladak ke claim ke do ke dam antame la lang litum along birta pilote mo lebar ka lang litum nang thik pipo nase alang tum dak Central Committee rong monje nang bi ke nilehin pen suru lo ningarong iglo kardom Nizang Karbi Anglong socheng konsensi Hamran Police Station ke parlpont rong hup kro bang chokarong amekar longsing intia hem kedam tang phaikuni ni phai phoni anikang samplia por malom mi hibe pen migech taran pena jok pensi kupi ko son peloni longsing intia hem migechu howai cheplang dat lo Megacho hirkang tangra jok pensi rong ratum pen sami hem megacho phan kirap dun si phan bori dun lo bon sami megacho pen hem phan ke pa jok panun edad lo
hem ke chu hirkang tangra jok pan si longsing ingti tum hem isi pen ka chu birti pan asok asang phuli phukok peri ang stab ang ton pen mi chu pu pon thailu bon same ko pai ke mesen a jok pan si labang so hem mi ke chu hiring tangrak pu boy fil same muni ne tum inun nata areng hu ke chu dun bang abelang hor mu hop ta rang ke ong be labang so pirta so cheng MAC health singrong pharpen arjulong si tong se kot pen patowi ajo man si kisung ke border hem an humridam si kirap semi pajir damlo sang han phili phukok pen chenglok lapen MC health singrong pharpen si labang so hem tu na tum phan ke puthot hem se kim rang pi pon thupo busi lam chak semi chak te kanglo hamren pen rai kombe Karbi Longri Abirta rong rup chikim pon lol putang ti rong asar lapen rong mekar tum angbong ka che mesen bang akenang sot lan si rong rup sami ing samjin lapen reng dok reng mi pen tolong ji lapen rong chin thong asar lapen ki phereng ki klembang phuatum ajo jirlo ingting siring sami rong rup dam nang je kenang sot kokriti lapusona por hut alang li tum pen kisung semi chitong panang kokriti lo lahailam matha dampa mesi lakha engko ratrok durbagri MSc consensi ge parlapon dolamara men phangchu arong asar dilip phangchu aning ke mesen abangpu angli methang jungjung akhya datpen men phangchu arong long chin thong asar ramsing teron lapen phergi klembang phuatung phan cycle torch light lapen ki nudeng sami kirap pajir pon so kirap pajir duna hut SB borsing phangchu sami chitong dun bensi SGB lapen rong asar tu ari deng ben kirap sami pajir pon lo men phangchu rong asar dilip phangchu aning ke mesen lapuson kirap pajir pon thegapot chin thong asar lapen pherang ke klembang phuatum pen sami rong asar dilip phangchu phan ka churu pajir pon tum hem nan ke neli teron sang lo ke neli men ram sing teron lo la pen neli sar kote chin ho sa pu bang lo ase piniani la jo phan choro men phan choro jo la gamra hoi pen ni tum phan kirung kirek adon ke ong angkang thi la bang so kidugulak la posonda duko ti bari khachala hutame la ni te manang pipa yelo aju kang teng sai ring dang phan la pen ke king kamalang tum sai tel ne pipa yer pon lo pen mo arver ya hut tu phan la bang sonu deng sitame ni tum han pi pon pa yelo la bang ke ning charong pi aprang dam tang son ni tum kisung ki boy along ta le du nang ko no na bang ke gidam ki yu phani tum hubida akin melang tum matha mi sempen si ni tum han pi pa yelo angkan singkel nalhi men tame kopi labu ponjela kadok ben pan hubida nang pi pon thek pot kalang no non tum ni tum mang la ni tum sar gamra ki ni pen ahin pen non kalang ni pen kamatha thek sin tum jintong sar karang ki pan kan lang ton ki thek long lo kirung kerek mote rong ber rong thak mote nerong puri du sik sak nang thek long sa lang tum hin pen aning cereng no sin tum pan cycle hum ko tos lai mende ti pa je churu pig lo gamra tum pan nalai tum pherang ke phanang ka hanglam the aptha ke the ni thanik tha to kadong pini ni tum nak men phang chorong na tum phan na chopa ke lahelo asikidam tang rong asar nilik akleng chewa juye phi bangso phi pen nilika kleng asopo akleng lo non lasi non ke do bong bong akleng lo lasi alang phansini tum rat pen kado kabi edoni nut mekar mithur chinthong asar pherangke kado kabi chingbai pet pen si alang phan puthot la so rong pasalai pon ye phan rong ar pu mate rong asar ni tum ko chebak pon tholo lasi alang litum long kachara buni kisu ku ne rong aja ta homoi salong busere me rong asar in let ke chepat pulun uni puse alang li chari chakolo mate alang li long cherap dun abang pu rong isia rong puluputang te rong asar alo along bangke chinthong asar la pen pherangke ke kidu kinang sot lasi alang litum phan ningkreng barla hospital me rong ni tumarong ke prai edon
adon hisab lo bute prai don pharoi sira don phoke bagdu lasi arong rani tum area ta thetan po joine si lahai kadu wi matha pen se nilutum alang lutum manha laso agangbora nili ka sopo phan agangbora ke barani ni tup chichak lo lasi alang lutum rong kapuri je phan adon arab mo iso unedet karkli kapojo la pen kirung kere katu ke akese sakdo la so ke mata pen sini lutum alang lutum phan cycle hum la pen nudeng isi la pen ajo clothing ke damia phan puji tum torsi alang lutum phan ke sakdo la sini tum ke chak loge ni tum pi thek thedet puseda me ni tum der chot api puseda me ni tum alang lutum phan pusot chehang thusi pini lang sorong kapo mesenya phan lang sorong ka salai pon mesenya phan chinthong asar perang ke dum phan theda me kachunuri lo chining lak lo jate lang sorong kapo salai pon ni phan an se lang lutum se me aning arong bohong pen klempo nangi pulang so aning kichurung ba ningkang sam ben se lang lutum phan pini litum la thekeda se me la cycle humni la pela nudeng la pen tors isisi ni tum pini lang lutum phan gambura hin pen sorkari gambura do la pen rong ni tum rong me kartum to la si alang tum phan ning sam jin pen dak arong asar dilip hangcho hin pen ni tum ye chingwai si alang le hin pen si pini lang so a cycle ni tum alang tum phan pajirik lo Nili Press Club abitung lapan ki Karbi Longri Women Justice Forum Bogajan District Committee atum pen chalangsi phaikuni ni phai throk ani koilamati irui pen ani si ke cho i thilong ki pangthira sai ke klempon koilamati irui pen ani si ke cho hi thilong jol cholanga sai hemlong ke chu bidu na tum pen sami chipangthir pon ednangji lapen te bok tarai atum pen sami chipangthir pon ednangji pusi Nili Press Club amai phupen chuning ripon lapen Karbi Longri Women Justice Forum Bokajan District Committee atumpen nitum la songni chelangpet pen pada koilamati ahithialong nitum la cleanliness drive mate kipang thira sai nitum klempon along kadu kabe nang chitong dun jasamet nilip angkang along media bitung jasamet ki Nili Press Club lapen Karbi Longri Women Justice Forum dak Bokajan District Committee atumpen pen nitum chelangpet pen sila bangso sai kinen ponong apot alang nitum nang cerap nang chito dun lapen dak jasamet la bangso hithi kan ya kita kan segitu athe bangke ladak nona matke sarkar pen ladak hem misen nang pilo kado kawe dak ko lamat tiara rapan lapen kapai tum dak beha be part sigor chulang pendang nok adim naklong ke mevik lo or pisita ahem mi chot ke chokchi adla adung arai kado kawe keter ke pendolo pelotang te kecilang nudu kacilang nu chot kali bon sita lahai keter ke penajok e mithang e okapran panda aking nudu kokji kunini tumat haponsi hoklo arniwang la pena arwiwang ini tula songkang thir pon ler ke thekte bon stami pini la bang so kama tha pon si tum pini klem pon lo la pena samet la pu so alo so atum tanang chi tong do si tum penang ana dak ke pang thir kar ko kar phek pendang lot la pen ke ter ke air plastic ka to ka vetami tum mi e thor pon si non penang ana bang ke pu pilo ke pang thai pon la pen thir jor so si thek pon long la si ke bang jilang ani ladak hithi borba atum ke bang atum seta la pen par seta la chujor cholang atum seta on an pen keter ke war kachiri la pen ladak kai kita la pang thir jir pen ke duji phamsi e chunu di pon lo la pen adusi kado ka ya phan ka chuni pon kang tungalam ke lalo laso adimak long long nang tum nang humri humpat wang la pen kiju ya phan wang la pen akaprek prek chujor cholang la pen beha be par phan nang tum wang pusita ladak la pen ladak desamet la rong tebok tebe ke do tum arning kang sam la son kiju ya tum penangan do la pen ladak ngi tum gi pu ponji po bang ke penang an la bong ke long pon do la sila so bong kirim tum seta un an penang tum ladak adung arai war pon pe di phansi chuning rilo athege pipon ma potang te ladak ki isia center ason chimandet athedak usumar ki kibi ki thi ki jui pendang lo kapre ka phan ladak adin me u aposi la hai ke bang da do la sila hai phan da me lang tum nang ki jui ke lang ke bang pen usumara tum halta hana daka siksak la pen tum amme ka chero la hui da ka vedia dia phansi nili phanta chuning pon lo la pen Ani nili pen Karbi Longri Women Justice Forum nili aro la pen la nili Press Club kado kawe nili pen chingrom pet la bangso kapang thira sai ke deng ponong la nili pen si kopai lo si nili pen chari si la bangso kapang thira long ke immediate la pukali pinili pen chepang thirji udet kali kai ke sita meli tum chepang thir nangji ini hat bojar long sita me ki jue din mesen apen la bangso hat bojar place bang ke nili tum ning dok olo kado kawe ke thek long pe daning arong lo ke sarkar nang kerap pe na jog lo si ansu se ili tum kido ke thak dum sita me chepang thir nangji ke yakinang sop sila so kapang thira long nili tum si sabong la pen plastic
war thokcho son da thek konong la sila hai bang ke dak hat bojar kiklem ke dam matang te beta behar ke choklem tum sitami la hai kapang thir konong ji kalang nitum ben sitami ar pudelo asimi thang along ri diputang te kanto kaweta ka chapang thir nang ji kenang sot aposi la ha bang ke la mangso channel hoi pen sitami chuning ri lo la hai sisa bong tan ho pini plastic barcho bang ke la kya vedat nang ji la pen kai kita inter reset si ini pen chapang thir nang ji pisi ni pen Karbi Longri Justice Forum ni aro sitami mangso channel pen chuning ri Pini Karbi Longri Abirta bangke lan pen sikang ton peniglo. Domi thangmi kardom.